Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, хӀара доӀа деш хилла-кх яа миъна ваьллачул тӀаьхьа: «الحمد لله الذي أطعم وسقى وسوغه وجعل له مخرجا». Ша хӀума йиъначул тӀаьхьа ша молуш йолу хӀума хи хуьлийла, шура хуьлийла, башхало яц, муьлхха а хӀума молуш йолу хӀума мелча, иштта хӀума йиъна ваьллачул тӀаьхьа хӀара доӀа дора аьлла деана ду. «الحمد لله الذي», хастам бу-кх, ша болу хастам цу АллахӀан бу-кх, и ву-кх иза хӀара яам, хӀара ризкъ вайна делла волуш волу, вайна хӀара малар, хӀара молуш йолу хӀума елла волуш волу. «وسوغه», иштта вайна хӀара кийра яхча, хӀара кийрахь вайна зе а ца деш, вайна цхьа там хуьлуш, пайда а оьцуш хӀара яам вай кийрахь дӀа а нисйина, цул тӀаьхьа «وجعل له مخرجا», и араяла и кийрахь хьайна оьшуш долу пайдехь долуш долу цу яамна хӀума хьа ма эцна. И кийрара хьуна оьшуш йоцуш йолу яам араяла некъ бина волуш волу АллахӀан цхьанна хастам бу-кх.